Ja poeg te rulo, see tots. Oja. Olen temakest otsinud kivi alt ja murtud lukkude tagant, no et äkki leian. Olen olnud nagu maniak, unetuhu. Viis sammu taha poole oja. Ütlen neile ülenud eitedel, et nad võivad lüüa välja pääsu. Uri asja, no nüüd siis leidsin totsi, keda olen unistanud. Palju rohkem kui seda kredi grammi junni, see ongi, kui palju sa mulle tähendad. Sa võiksid olla minu see tots, tita sa oled kaka tots. Sinu armastamine ei saa ju olla kuritegu. Hullumaja, kuidas me valime totse. See on see tots, anna mulle 25 elamiseks. Tahaks kiikuda mingi öö otsano ja panna sind minu valgusringi keskele. Sa saaksid olla minu see tots, oled minu võimsaim löögitots. Las ma nüüd mängin kõvasti nagu... Las ma nüüd mängin kõvasti. Ta ei saa aidata, kuidas saaksid nad peasid keerata küll, no, põrgata surnuks, voh. Kukutame nagu ümbritsevaid kärbseid, noh. Kui ma su keha kinni saan, siis hoian, voh. Loodan, et sa kuidagi moodi. Ütlema kuttidele, et su numbri kustutaksid, oled tehtud. Nendes enam lonksukesi, sest sa oled purjus, nagu televisioon mängib uuesti jooksu. Iga muutus, mida ma teen, on sinu üles keeramine minu poolt. Sa võiksid olla minu see tots, tita, sa oled kaka tots, sinu armastamine ei saa olla kuritegu. Hullumaja, kuidas me valime totse, see on nagu tots, anna mulle 25 elamiseks. Tahaks kiikuda mingi öö otsano ja panna sind minu valgusringi keskele. Sa saaksid olla minu see tots. Oled mu võimsaim löögitots. Las ma nüüd mängin kõvasti nagu... Las ma nüüd mängin kõvasti nagu... Ei tundu küü, et takistan sind. Jookse. Läbi minu meelde, läbi meel. Lihtsalt hoia seda tulemas. Seniks, kuni ma teen sinu meelt. Sa siis saad midagi. Ma tahan olla koos totsiga. See oled minu suurepärane löögitots. Lihtsalt öeldes, see on see tots. Ahoi, tita! Kas sa ei tea, et oled minu see tots? Sa võiksid olla minu see tots, tita, sa oled kaka tots. Sinu armastamine ei saa ju olla kuritegu. Hullumaja, kuidas me valime totse. See on see tots, anna mulle 25 elamiseks. Tahaks kiikuda mingi öö otsa, noh. Ja panna siin minu valgusringi keskele, sa saaksid olla minu see tots. Oled mu võimsaim löögitots. Las ma nüüd mängin kõvasti nagu... Las ma nüüd mängin kõvasti. Las igaüks laulab nii. Igaüks rahva hulgas, las ma kuulan teid laulmas nii. See on nüüd see tots. Eestis on meeksa.